Boa tarde ba ita hotu. Uluk nanain ha'u hato'o ha'u-nia sentidu kondolénsia profunda ba família ne'ebé sai vítima ba iha dezastre ne'ebé mak akontese Dili no mós munisípiu sira. I ha'u mós la haluha hato'o ha'u-nia solidariedade ba inan-aman, maun-alin, tiun-tian, i populasaun tomak iha Timor ne'ebé mak afeta iha dezastre ne'e, lakon buat lubuk. Hanesan timoroan, sente triste. Maibé ida-ne'e maka planu Maromak nian, primeiru. Ita tenke simu realidade ne'e. Maibé ligadu ba iha moris loroloron nian, sala hirak ne'e la'ós populasaun nia sala, maibé tanba iha nasaun ida, iha estadu, iha governu, hodi bele kontrola, bele halo polítika ida klaru atu lori povu ne'e ba moris di'ak. Husi dezastre ida-ne'e akontese, sai lisaun i sai mós reflesaun ba timoroan tomak, liuliu ba ukun-na'in sira, tanba ida-ne'e, problema ida-ne'e sériu, i problema ida-ne'e responsabilidade primeiru maka ukun-na'in sira. Mosu iha problema ida-ne'e, família barak triste. Maibé mosu mós iha partidu A, partidu B, polítika A, polítika B, komesa hatudu liman ba malu, fó sala ba malu. Ida-ne'e baze ba iha ha'u-nia observasaun katak polítika hirak ne'e la gentleman. Signifika katak sira gosta hatudu liman ba A ou ba B ho situasaun ne'ebé maka povu enfrenta. Ho ida-ne'e sira subar iha lideransa ho integridade. Sira la toma responsabilidade nu'udar ema polítika. Sira la toma responsabilidade nu'udar ema líder. Líder ida loloos, polítika ida loloos maka sai naroman, sai servidór, sai dalan, sai odamatan ba povu ida. Maibé buat hirak ne'e folin laek. Ikus nia rezulta maka povu tenke enfrenta, povu tenke simu nia konsekuénsia husi aktu polítika sira-nian. Ho ida-ne'e, tempu ona atu labele hatudu liman ba A ou B. Tempu ona atu liuliu ba maun, mana, tiun-tian, jerasaun ne'ebé maka aprende polítika. Jerasaun ne'ebé maka sai ema polítiku. Tenke toma responsabilidade primeiru maka atu tenke defende baze polítika lideransa. Se imi hotu-hotu mai ho defende partidu A, mai ho defende partidu B, mai ho defende líder A, mai ho defende líder B, maka povu ne'e sé maka atu defende? Entaun, objetivu husi imi tama partidu polítika no sai ema polítiku ne'e folin laek. Dala barak liu baze ba iha observasaun katak ukun-na'in sira barak liu subar iha lideransa ho integridade. Signifika katak uza knaar, uza podér hodi tane aas liu dignidade, hodi tane aas liu sira-nia an, hodi tane aas liu partidades nian, grupus nian. Ida-ne'e la pertense iha polítika ida tuir funsaun demokrasia nian. Se ita mai ona ho karakter ida hanesan ne'e, maka ita nafatin hanesan ne'e. Ita labele ba oin. Se ita hatete polítika atu defende povu, ita atu lori dezenvolvimentu, ou lori povu sai husi mukit ho kiak, maibé ita-nia karakter polítika la hatudu. Ita-nia karakter lideransa la hatudu. Ho nune'e, nafatin hanesan ne'e. Ita labele muda. Baze ba iha observasaun maioria joven sira ida-idak mai ho nia trend lideransa, maibé mai ho modelu kotuk. Ida-ne'e la dezenvolve ita. Ida-ne'e la hatudu ita-nia valores demokrasia iha nasaun hanesan Timor-Leste. Tanba ba ha'u rasik, ha'u uza DLC. Ha'u wainhira hato'o ha'u-nia trend lideransa, maibé ha'u prepara. Ha'u prepara polítika ida. Ha'u prepara lideransa ida atu lori defende baze polítika lideransa ne'e. Tanba ne'e maka ha'u-nia baze. Ida-ne'e mós ba liuliu ba joven sira. Tempu ona atu labele radikál ba partidu A ka B, ba líder A ka B, maibé tenke define, tenke observa, tenke haree husi prinsípiu ita-nian mak saida. Ba iha tama partidu, ba iha defende líder ida. Ida-ne'e maka ita tenke haree. Se wainhira ita hakarak tama partidu tanba hakarak hadi'a Timor, maibé ema ne'ebé mak ita tuir, líder ne'ebé mak ita tuir, polítiku ne'ebé mak ita tuir, la hatuur karakter signifikadu ba povu ne'e. Oinsá maka ita-boot nia mehi, ita-boot nia objetivu atu atinje, wainhira ita-boot ba kontribui iha polítiku ou líder ida nia karakter labele lori nasaun ne'e 100% dezenvolvimentu ba povu. Ida-ne'e problema. Ema intelektuál sira, akadémiku sira barak liu falla iha baze, atu defende baze polítika lideransa wainhira sira tama iha polítika. Sin, méritu matenek ne'e relativu, ema ida-idak nian, maibé iha lideransa sira falla. Tanba sá, kazu, situasaun sira ne'ebé mak afeta ba povu ne'e, tanba sira la iha lideransa. Sira ta'uk iha risku lideransa. Sira la la'o ho lideransa. Ida-ne'e maka problema. I la define, la la'o ho karakter ida ne'ebé mak atu lori 100% ba povu ne'e. Ida-ne'e maka ha'u ezije beibeik. Sin, ema hotu-hotu komprende saida mak lideransa, ema hotu-hotu komprende saida mak polítika, ema hotu-hotu komprende saida mak demokrasia, maibé nia lala'ok atu lori defende baze polítika lideransa ne'e, ema barak mamuk. Ema barak hatene, maibé ema barak la barani atu foti risku lideransa. La barani atu baku hirus-matan hatete katak ida-ne'e ha'u-nia sala. Lideransa integridade mamuk. Tempu ona joven sira atu labele radikál ba líder A, líder B. Maibé atu radikál liu ba povu, defende povu ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia objetivu tama partidu polítika. Ida-ne'e mak ita-nia objetivu sai hanesan líder ida. Dala barak liu ema uza líder, ema uza knaar sira-ne'e sai liurai. Maibé sira haluha katak knaar, títulu líder sira-ne'e mai husi povu ida mukit ho kiak. Mai husi povu ida enfrenta situasaun sira hanesan. Sira mak fó, sira mak kontrata knaar ho fó títulu ne'e. Wainhira atu sai líder ida di'ak, ita tenke sai ezemplu. Maibé hatudu antes sai ezemplu. Tenke asaun konkreta liuhusi vizaun lideransa. Ida-ne'e maka lideransa nia hanorin. Agora, ho situasaun sira-ne'e, ida-idak hatudu liman ba malu. Radikál A hatudu radikál B, radikál B hatudu radikál A. Entaun afeta, nia objetivu jerál mak afeta povu nafatin. Tanba partidu ho partidu dun malu. Líder A ho líder B dun malu. Ida-ne'e problema. Problema sé mak atu hodi? Povu. Tanbasá? Povu la iha podér, povu la iha ukun, povu hanesan povu baibain. Ida-ne'e sentimentu nu'udar timoroan. Barak liu líder sira-nia sistema. Líder sira la'o tuir lei wainhira, la'o tuir lei, la'o tuir sistema birokrasia, wainhira atu foti desizaun ida ba povu, atu tulun povu. Oh, ne'e sistema ida naruk, birokrasia ida naruk. Ne'e lei ida la fó benefísiu ba povu. Ida-ne'e elimina tiha. Birokrasia ida-ne'e hasai tiha. Tanba dala barak liu, baze ba observasaun katak wainhira atu hatuur lei ida, atu renova lei ida, atu la'o tuir birokrasia ida ba benefísiu ba ukun-na'in sira, ba polítiku sira, ne'e lais liu, fasil liu duké ba povu. Ida-ne'e hahalok ida la di'ak, karakter ida la di'ak, karakter antagonis, karakter tritagonis, lideransa autokratik, ne'e karakter sira ida ne'ebé maka atu sama baze polítika lideransa. Ida-ne'e mak DLC nia defende. Tanbasá? Provas baze sasukat lideransa hatudu realidade. Tanba ne'e tempu ona. I joven sira dala barak liu fanatik líder, maibé sala deside. Tanbasá? Sira la hatene realidade. Sira hatene realidade, maibé sira taka matan, sira taka fuan. Fuan la iha ba povu ida-ne'e. Fuan la iha ba povu kiak, mukit. Hotu-hotu, timoroan hotu-hotu mai husi mukit ho kiak. Maibé atu defende ema kiak menus liu. Tanbasá? Ida-idak mai ho nia interese. Ida-idak mai ho hakarak riku, hakarak sai liurai iha ukun ida Timor-Leste nian. Ida-ne'e la tama iha regras lideransa nian. Ema barak liu hatete katak ha'u uza tren lideransa atu difama líder ida, ukun ida, ne'e sala. Tanba ita tenke komprende polítika ligadu lideransa, ligadu demokrasia iha nasaun demokrátiku. Ita tenke komprende didi'ak nia sentidu. Wainhira líder ida, polítiku ida, sei asume hela knaar nu'udar polítika, sei asume hela knaar nu'udar líder, maka nia prontu simu tren lideransa wainhira nia la hatuur hierarkia demokrátika, la hatuur karakter lideransa tuir situasaun povu enfrenta, maka nia prontu simu tren lideransa, nia la defende baze polítika lideransa, nia la onestu iha lideransa integridade, maka nia prontu simu ida-ne'e, tanba konsekuénsia husi ukun, konsekuénsia husi nasaun demokrátiku, ita-boot fuan boot, tanba ita-boot nia dignidade atu bá sai ema polítika, atu bá sai líder ida, la aas liu povu ho nasaun, tanba buat hirak ne'e mai husi povu, na'in mak povu, fila fali ba povu, sai povu, ho na'in mak povu. Ida-ne'e maka lideransa ida hanorin loloos. Polítika ida hanesan lilin, hanesan servidór. Ida-ne'e maka ita-nia hakarak atu lori nasaun ne'e ba oin. Se wainhira ema hatete Timor tenke ba oin, mas ita la'o hanesan lenuk. Ita la'o hanesan moras todan. Ida-ne'e oinsá mak Timor atu dezenvolve. Tanba karakter antagonis, tritagonis, karakter sira-ne'e la di'ak iha kada nasaun, tanba sira barak liu tau interese aas liu. Ne'e baze ba sasukat lideransa, real iha lideransa, espíritu lideransa sira hatuur karakter sira-ne'e nanis ona, la iha ida, la iha karakter ida mak atu kontra karakter, ou espíritu, la iha espíritu ida mak atu kontra karakter sira-ne'e tanba hatuur nanis. Tanba ida-ne'e maka baze husi ha'u-nia observasaun, ókulu lideransa nian, katak karakter sira-ne'e la pertense atu lori dezenvolvimentu ida 100% ba povu. Ho ida-ne'e hanesan timoroan la iha edukasaun ida ne'ebé mak boot liu. Maibé ha'u hakle'an iha lideransa. Ho ida-ne'e maka ha'u-nia hanoin, ha'u-nia sasukat, ha'u-nia ókulu lideransa hatudu katak meius karakter polítiku sira-ne'e sei la lori benefísiu direta ba povu 100%. Ikusliu ha'u atu taka, atu hatete de'it katak tempu ona ita uza the inner view iha lideransa nian, atu hodi hateke ba povu ne'e ho fuan, ho ita-nia fuan, sentimentu hanesan umanu. Ho nune'e ita bá tama iha polítika, sai hanesan ema polítika, atu bá lori polítika ida konkreta ba povu ne'e. Atu sai líder ida, líder ida hateke ho fuan, ho laran ba situasaun reál povu nian. Ida-ne'e maka povu presiza. Ida-ne'e mak nasaun ida, nasaun demokrátiku ida presiza. Atu hatuur hierarkia ida ne'ebé maka lori 100% benefísiu ba povu ne'e. Tanba tuir lideransa ho segredu Maromak nian, katak buat hirak ne'ebé mak iha mundu ne'e sai la'ós permanente, ida-ne'e provizóriu, tanba ne'e mate ita la hodi. Wainhira ita la'o tuir lideransa ne'ebé mak loos, maka ita mós pertense iha lideransa Maromak nian. Wainhira ita la'o tuir polítika ida ne'ebé mak loos, ida-ne'e pertense iha lista lideransa Maromak nian. Tanba ita halo hela misaun, ita halo hela orientasaun Maromak nian, tuir orientasaun Maromak nian. Ho ida-ne'e maka ha'u ko'alia beibeik. Ha'u la hatene katak buat hirak ne'e dala barak ema kontra, ema balun hatete ha'u beik, ne'e ha'u simu, ne'e konsekuénsia husi ita ko'alia buat loos, ita defende buat loos. I iha ne'e mós ha'u la defende partidu A, partidu B. Ha'u atu hatete de'it katak ha'u mai ho karakter lideransa lima. Ho nune'e karakter lima ne'e tama iha sasukat lideransa. Oklu lideransa ne'e katak karakter lima ne'e pertense ba atu hodi polítika ida klaru, lideransa ida klaru ba povu ho nasaun ne'e. Maka karakter demokrátiku, karizmátiku, vizionáriu, transformasaun ho situasionál. Karakter lima ne'e tama iha sasukat lideransa nian. Ho nune'e polítiku ida, líder ida, ne'ebé de'it, sé-sé de'it, mak mai ho karakter lima ne'e tama iha sasukat lideransa nian, maka ha'u prontu defende. Tanba karakter lima ne'e tama kategoria atu defende baze polítika lideransa. Ligadu ba iha polítika, ha'u defende karakter polítika protagonis. Tanba sá karakter ida-ne'e funda husi karizmátiku. Ida-ne'e mak ita defende. Atu partidu A, partidu B, líder A, líder B. Wainhira ne'e mai ho karakter lima ne'e tama sasukat lideransa nian, maka ita prontu apoiu. La signifika katak ha'u apoiu partidu ida ou líder ida, tanba ha'u haree husi karakter líder ne'e. Tanba ne'e sasukat nanis, ne'e hatuur nanis tiha ona. Tanba ne'e mai ho karakter ida-ne'e maka povu presiza, lideransa ida loloos presiza. Entaun, iha ne'e la'ós hadeer ba partidu A, tanba ema barak liu koñesimentu iha lideransa sei menus. Sin, ema hotu-hotu hatene lideransa, maibé lideransa ne'e mai ho nia konseitu oioin, mai ho nia sistema rasik. Tanba ne'e presiza aprende, presiza haklean. Ida-ne'e mak ha'u-nia vídeo badak, dala barak liu ha'u foti referénsia husi Abraham Lincoln, hatete katak, wainhira atu koko ema polítiku ida, ou líder ida, ou ema joven ida nia karakter reál, maka fó nia kargu. Maibé dala barak iha provas, ukun-na'in sira durante ne'e la tama iha provas ida Abraham Lincoln nian, katak hotu-hotu mai ho intereses. Ho ida-ne'e maka husu ba joven sira atu aprende, mais aprende, i mais aprende. Tanba wainhira ita halo krítika, ita halo treinu lideransa, maibé ita-nia baze mamuk, oinsá mak ita atu fó solusaun. Ita atu fó solusaun alternativu ida ba povu, ba nasaun, ba governu, atu apoiu. Tanba kontribuisaun mai ho meius oioin. Kontribuisaun bele liuhusi materiál, kontribuisaun mós bele liuhusi hanoin, ideia, hamosu inovativu, mudansa, ida-ne'e mós pertense iha kontribuisaun. Kontribuisaun la'ós de'it osan, la'ós de'it ema emprezáriu mak bele kontribui, maibé meius saida de'it atu hamosu mudansa ho inovasaun ba iha nasaun ida. Kalan di'ak i obrigadu barak ba imi hotu, keta haluha apoiu DLC liuhusi gosta, fahe no subscribe kanál YouTube nian, atu nune'e bele mudansa di'ak liután, no imi-nia apoiu tomak ha'u la haluha hato'o. Obrigadu wa'in.